Goed zo. Jammer. Ja, kom op. No erop, dit jong. Ja. Nee, joh. Nee. En kom op dak zitten. 12 centimeter. Nee, ga op. Je moet wel gemeen, net een gemeen vlagje. Kom op, Robert. Jammer. Hé, hey, net bij het jong. Net tippeli. Ja, kom op. Nou, kom op. Ja, Ah, jongen. jongens. Hoe kun je hem dit missen? Jongen, Jongen, jongen. Hoeveel je ben je al supporter? Ik ben het langste. Ik ben van zo'n 1960 september toen dus klaar begon te voetballen. Die was correct 6 jaar geworden. Ik had net onthouden hoe lang En dat hij- werkte, maar echt al jaren. Kom op jongens. Ja, ja, goed, nog een keer. Kom op, Albert. Nee, jongen. Nee, Missie je wel eens een wedstrijd? Nooit. zelden. Eigenlijk nooit. Zelden. Nee. Ik wil ze, want ik ben net 100 punten. Dan liep het wel samen met net zo. Ik kan al wel voor de kamer vertellen, maar hoe zou je dat weten? Nee, ik water die we gewoon hadden, we zijn er nog. Ja. En je bent altijd te jaren? We winnen vroeger altijd mijn zoon, maar dat ben ik per aanhaken. Ja. Ze nemen dus vroeger de S-site over mijn zoon winnen. Maar dan maken we daar volle meer lawaai. Buitenspel! Oh, kijk, verhept, jongen. Ja. Ja, denk ik. Ja, je hebt mijn nodige munten, dan krijg je een doelpunt. Die poet wil ik ze mee niet, hè? Ja, ja, dat zou ik zo niet denken. Nou, dat keert al, ik denk van wel Al meer, jaren, al meer jaren. dan 25, 30 jaar, dat Jawel. ik elke week een poeder pepermuntjes. En toen had ik een paar jaar geleden had ik eens een keer even naar Dokkum briefjes gekregen dat ze me eens voor een maand sponsoren gewoon. Nou, ik kreeg een dwarskant zit een fjouwer in eenmalig. Ik dacht, nou, dan, Fjouw poetjes. dan hak ze maar. Net op een bult. Oeh, doe dat jongens! Yay! Goed zo! Goed zo, dat weet er al. Hoppa! 1-0, doelpuntenmaker, Tommetje Stielstra. Kijk weer even naar de koffie. Weer even naar de koffie. Wat doe je mooi voor de club? Want je staat net alleen aan de kant van het veld. Nee, wie maakt de cirkels in het hok, in twee kaartjes verkeerd je. En dan maar we laten zelf fatsoenlijk koffie eten en draaien en draaien we altijd. Dus ze zijn wel bezig in de hele media. Ja. En ik was al 20 jaar de voetbalkleer, dus dat de jongens is snel in en dan komt het bij mij bij. Dus, Ja, die moet ik eens keer horen. En ken je hem die man nooit al die in het veld staan? Ja, het veroordeeld wordt. En, ik Ja, ken heel die- goed gezicht aan het hoor, maar ja, wij worden wat ouder. Ja, de dus, naam kennen we al, jawel, jawel, jawel. Dan maar we even op een zien, oh ja, dat is die. Oh, veel! Nog een keer. Verdikke. Die gaat er maar weg. Hessel. Hè? Hé, hey, net weet haar, jong. Met mij direct maar goed in bed, man. Nou, toch maar heel goed, net dromen. Kom op, Hessel. Weet je dat verkatsen? Ja, zo'n sok heel meer. Op een stip te ding. Hou maar, hou maar. Trainen mij net voor, zeg. Eerst maar het wel weten. Ja, rennen, Anko. Rennen. De bal hoort net zo heek. Je moet door de groen. Ja, leven, jongen. Dan hoort de kant uit. Ja, dat doet het net. Dat doet die leven, jongen, net. Yay! Zo'n plezien. Niks te scoren. En ze vindt het mooi. En want we naar binnen, dan vragen we bezig, hè, wat hij hem Ben je hem ziek? Achter! Stil! 88 van Roos! Ja, wij zijn zo naar wij er naar binnen en dan gaat het net terug.